Pa algun luna kaba nos sa, un tempu kaba mi ta bisa ku nos sa ku e loket aki, nos ku e e preparashon ta ta andando i tambe e proyekto ku ta plan di mayor i tambe huntu kuné e lei di e plan di mayor. Esaki ta un lei, si mi por bisa kiko ta enserá plan di mayor, ta un lei kaminda e. Despues di un separashon, e mama i e tata tin ku bini huntu, mi por bisa obligatoriamente bini huntu, pa asina traha un plan. E pensamentu di tras di nan yu, di kon nan ta bai sigui ku e kuido, e edukashon di nan yu, kual ta algu hopi importante. Por ehèmpel, kon nan chikitu ku mi por menshoná, e ta bai ta, ban pone palabrashonnan di kon nan grandi te kon nan chikitu. Por ehèmpel, e pago di skol, ken ta hiba e mucha na kuar kaminda? I tambe, kon nan chikitu ken ta paga por ta e huiswerkbegeleiding? Tur esaki ta inserá den e plan di e mayor. Komo parlamentario mi por bisa ku mi ta haña e punto aki, e plan aki hopi importante. Pasobra manera nos ta mira den nos komunidat, lamentablemente hopi parehanan ta separá i hopi biaha, Nos ta mira ku nan no sa kon pa sigui, kon pa tuma e responsabilidat, ken ta perkurá p'esei. Kimen tin hopi konan ku ta pone e ora e mucha ta esun memei ku hopi biaha e ta inosente, e no sa tampoko ta kon tin ku sigui ku mama i ku su papa. Esei mi ta mi ta haña importante ku e lei aki ku a pone hopi atenshon, mi ta bisa i e proyekto aki pa asina sigui ku su avansenan.